Dzień dobry. Ostatnia niedziela lutego. Nie no, czekaj, czemu dobre, jak ja ci jeszcze muszę Nasztalować, a nie wiem czy mówić. No. Już? No. Dzień dobry. Akurat z wybiciem dzwonu kościelnego witamy Was w niedzielę, ostatnią niedzielę lutego. Pogoda jest wreszcie troszkę przystępniejsza, 5 stopni, lekkie opady. To dobre warunki, żeby troszkę poznać więcej postindustrialnego Śląska. A dzisiaj w programie mamy spacer wzdłuż torów kolejowych. Zaczynamy w dzielnicy Rudy Śląskiej Hebzie. Będziemy sobie szli wzdłuż granicy ze Świętochłowicami aż do tunelu przy Hucie Pokój. Ja jeszcze tam nie byłam, to jest dla mnie zupełna niespodzianka, co tam zastanę. No więc przeżyjmy to razem. Formalnie odwiedzony przez nas obszar obejmuje m.in. linię kolejową numer 189 Ruda-Hebzie-Zabrze Biskupice oraz linię numer 187 KWK Pokój Ruda-Orzegów ujęte w aktualnym wykazie ID12 za PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. w spisie z 2024 roku, ale przede wszystkim szliśmy wzdłuż fragmentu linii kolejowej numer 137. Odnoga, którą podążaliśmy w stronę ulicy Stalowej, nie stanowi jednak odrębnej numerowanej linii kolejowej w rozumieniu wykazu PLK, który przywołałam, lecz bocznicę zakładową wyprowadzaną z niegdyś potężnego układu stacyjnego Hebzia. Przechodzimy teraz obok łowiska PZW, to jest zbiornik wodny o nazwie Martyn. No i cóż, mijałam go setki razy, ale z poziomu drogowej trasy średnicowej, która znajduje się teraz po mojej lewej. A po mojej prawej czynna linia kolejowa, właśnie jedzie pociąg Kolei Śląskich do Częstochowy. Moi drodzy, wielokrotnie też z DTS-ki widziałam, majaczyła mi sylwetka tego wiaduktu, który za nami teraz jest z mojej prawej strony, ale oczywiście nie miałam okazji go dosięgnąć z drogi, więc idziemy tam teraz osobiście. Właściwie tak gwoli ścisłości to rzeczywiście wielokrotnie oglądałam tutaj, a raczej majaczyła mi ta struktura podczas jazdy samochodem. Oczywiście jako pasażer, bo jako kierowca patrzę wyłącznie przed siebie. Ale przecież również wielokrotnie przykuła ona moją uwagę podczas jazdy cugiem, czyli po polsku pociągiem. I niestety, dopóki nie zakończy się remont i rewitalizacja tutaj tej trasy orzegowskiej, niestety przyznaję to z bólem, że samochód pozostanie moją dominującą metodą transportu. Ale liczę na to, że wkrótce się to zmieni, a w międzyczasie zobaczę na własne oczy tutaj na spokojnie z bliska, cóż tutaj jest takiego, z czym mamy do czynienia, ale my przede wszystkim będziemy się udawać tam w stronę Huty Pokój. To właśnie tędy przez lata transportowano surowce i wyroby do Izy, terenów Huty Pokój, oryginalnie Friedenshütte, jednego z najbardziej rozpoznawalnych zakładów regionu. Tory, które zobaczycie za chwilę na niezelektryfikowanej linii, od czasu do czasu goszczą jeszcze przejeżdżające składy. Ciągną się one wzdłuż stawu Martyn, który za chwilkę zobaczycie i jak zobaczycie, nie noszą także znamion degradacji. Gdybyśmy zrealizowali w pełni założoną na tamten dzień trasę, to minęlibyśmy kilka zbiorników wodnych. Staw Marcina, Martyn 1 i 2, dziś przecięty DTS-ką, dlatego podzielony na dwa akweny, a także staw Edwarda i staw Szwajcera. Niestety, tamtego dnia pogoda tak do końca nie dopisała, więc byliśmy w stanie przejść tylko fragment z zamierzonej całości. Tutaj warto jednak przystanąć przy wspomnianych już akwenach. Nie są to rzecz jasna naturalne jeziora, lecz zbiorniki wodne o rodowodzie przemysłowym, powstałe w wyniku szkód górniczych jako stawy osadowe lub elementy systemów odwadniania i gospodarki wodnej zakładów wydobywczych oraz hutniczych. Intensywna eksploatacja węgla kamiennego prowadziła do osiadań terenu i tworzenia się bezodpływowych niecek, które z czasem wypełniały się wodą opadową, gruntową oraz wodą odprowadzaną z wyrobisk. Staw Martyn położony jest na zachodnich obrzeżach Świętochłowic w obniżeniu dawnej Doliny Rawy. Również on powstał w wyniku szkód górniczych. Zapadanie się terenu związane z działalnością wydobywczą doprowadziło do utworzenia niecki, która wypełniła się wodą.
Podczas budowy drogowej trasy średnicowej, którą też tutaj widzicie, akwen o łącznej powierzchni 4,87 hektara został przecięty i podzielony na dwie części. No niestety, koniec lutego i warunki pogodowe są jakie są, więc w pewnym momencie rozpadało się dużo bardziej niż teraz i stwierdziliśmy, że tunel sobie dzisiaj podarujemy, ale nie podarujemy sobie tego, co mieliśmy zamiar zrobić pod tunelem. To nie jest, moi drodzy, żadna współpraca, to jest czysta ciekawość, którą chcemy się z Wami podzielić. Mianowicie jako miłośnicy całego nurtu postapokaliptycznego w literaturze i innych dziedzinach sztuki, a także grach komputerowych, które też są w sumie dziedziną sztuki poniekąd, postanowiliśmy zakupić kilka racji żywnościowych tego typu. Nie jest to współpraca, nie mam pojęcia jak to smakuje, ale samo w sobie jest to bardzo ciekawe. Pozwoliłam sobie otworzyć pudełko off camera. To jest taka specjalna racja żywnościowa, wśród której, właściwie w pudełku której znajduje się 9 takich specjalnych batonów. To jest pół kilograma jedzenia i wydawałoby się to mało, ale jak widzicie, jeden taki baton ma 270 kalorii. Znajduje się tu nie tylko białko, błonnik i inne takie standardowe składniki odżywcze, ale także witaminy, wapń, żelazo i potas w takich proporcjach, jak są tutaj właśnie napisane. 270 razy 9, tak? Ma cała taka cała taka biksa, czyli całe takie pudełko. No a teraz ta śmieszniejsza część, zobaczymy jak to smakuje. Tak, soczek bananowy, ale nie będziemy tego mieszać, tylko w razie czego, żebym miała czym zapić, jak za młodzieńczych czasów, jak nie weszło, to się zapijało, taki bardzo brzydki żart. Nie piję alkoholu już prawie 10 lat, ale słuchajcie, wzięliśmy ze sobą nożyczki, żeby w razie czego te racje odpakować, ale ona jest przeznaczona na ciężkie czasy, więc nożyczek nie trzeba, tylko wystarczy rozerwać. O, martwiliśmy się, że te batony już będą w takiej bardziej gołej formie, że jak już otworzymy całe pudełko, to bardzo szybko trzeba będzie je wszystkie zjeść, a może i tak jest? Aha, tu jest jeszcze dodatkowa folia. Tak, nigdy nie robiłam czegoś takiego. Ogólnie jestem raczej wybredna, jeżeli chodzi o jedzenie. Tak wygląda jeden baton. Tutaj jest ich jeszcze 8. No cóż, żywność na ciężkie czasy. O, powiem Wam, stanę sobie może, żeby tak z kucek ciągle nie gadać. Według mnie wygląda bardzo dobrze, a to głównie dlatego, że ja wolę jedzenie jasnego koloru. Patrz Bartek, jeden będzie dla Ciebie, weź sobie. Nie chcesz. Pachnie może trochę hałwą? A tam było napisane jaki to jest smak? Czy... Nie, to jest po prostu baton taki emergency. No dobra, nie wiem czego się spodziewać. Wygląda jak słodycze, które bardzo lubię, ale bardzo dobre. Smakuje troszkę tak, jakbyście sucharki pokruszyli i z jakimś aromatem takim wanilinowym zbili właśnie w takie kostki. Bardzo dobre, słodkie, ale nie mdłe. Przyjemne, aromatyczne. Tak to z bliska wygląda. I Bartek mi też zdradził, który jest za kamerą, ale się nie odzywa, że można to też sobie z mlekiem roztworzyć i spożyć z mleczkiem, czy to roślinnym, czy to zwierzęcym. Natomiast no, ja stwierdziłam, że tak spróbuję tego sauté. Bardzo dobre. Miejmy nadzieję, że niezgodnie z przeznaczeniem, że nie doczekamy takich czasów, gdzie takie racje będą nam służyć faktycznie do zabijania głodu, ale w góry na biwak, jak myślisz, spoko? Nie zaszkodzi. Także taka ciekawostka, pierwszy raz na tym kanale. Świetnie zdały egzamin. O, Bartek mi pokazuje, że aż mi okruszek został. Jeszcze?
Jeżeli ten film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o dokarmieniu ptaszków, nie zapomnijcie też o łapce w górę, o dzwoneczku, o subskrypcji, a będę bardzo, bardzo wdzięczna, jeżeli ktoś z Was zdecyduje się zostać moim patronem. Wszystkim dotychczasowym patronom z całego serca dziękuję, bo dzięki Wam było możliwe zrealizowanie tego materiału. Bardzo dziękuję i do następnego. Idę karmić ptaki.